Er y gall hen offer trydanol ymddangos yn ddiwerth, maen nhw'n llawn dynyddiau gwerthfawr. Mae canolfannau ailgylchu'r cynghoren casglu hen offer trydanol i'w cludo i ganolfannau ailbrosesu, fydd yn ei malu'n ddarnau bach i'w hailgylchu. Byddan nhw'n defnyddio magnedau cryf i dynnu metelau mae haearn ynddo megis dir. I dynnu metelau nad oes haearn ynddo megis aluminiwm, byddan nhw'n defnyddio cerint trolif. Gallwn nhw nodi a didoli gwahanol fathau o blastig trwy ddefnyddio goleadau is-goch neu beriannau gwahanu yn ôl y dwysedd. Bydd pob deunydd yn mynd i ffatri i'w ddefnyddio ar gyfer rhywbeth newydd sbon. Er enghraifft, mae modd defnyddio sinc sydd mewn ffôn symudol wrth adeiladu llongau a diogelu reiliau a ffolion lampiau rhag rhwd. Gall air sydd mewn gemau electronig gael ei droi'n glysau. Ac mae modd defnyddio plastig o beriannau torri glaswell wrth wneud offerynnau cerddorol. Cofiwch, peidiwch â thaflu hen offer trydanol. Ewch â nhw i'r ganolfan ailgylchu, neu yn well fyth, os ydyn nhw'n dal i weithio, dewch o hyd i gartref newydd iddyn nhw drwy eu gwerthu neu eu roi eu lusen. Mae manylion canolfannau ailgylchu'ch ardal chi ar craffamwastraff.org.uk.